Mayam Manipur top channel dagi thabakki update ama tawjari ado hanmakta mayam mani video si toina update tawba ngamjadre haidi thabaksu anou bulakpagdi dum tawna hana thagatpa ngamna hotnabane ado mayam hanba si video si full oina yengbiyo haidi skip tawdabida gyan tadabi yarsu ama tawrsu ko aduga video si full hobu yengbiyo adu khangdaba yarsu comment box da soidana adum tawro aduga angamba mateng pangge aduga ma'am ahanba si thabak laise RIMS kine Manipur gi RIMS ki mai recruitment lae mai si kanone mai gi si direct adum kano haitare interview dum selection tawbune mai se post na junior resident post ne ko aduga mai gi se kari no haibda ma interview se megi tang kun manga da tawduba aduga vacancy si kunthra ga nipal laye sit se aduga pung 13 dagi haune ba ko megi tang kun manga da kano lay interview laye se ma'am haidi ma'am eligibility criteria haidi mai piriba singse haidi kano tawragadi yauragadi adum si khudong sabase manghan bigano ko yokshin biyo adum aduga ma'am kari no hana kano tawdni mang maru oiba link sing na singba dugumbadu video gi description sida kano tawrage hapsarage do han makta ma'am ngasidi link ji haparoi ko haidi link haparoi di ai website ma create tawbne adu website create tawdu do website ki link doin hapamge ba magi ai website tu da ai kari na maru oiba sing na singba loina du da loina dum yengbiro ma'am na ko simaina yeng oina kano tawre aina same khare adu ma'am adugi website ki link do hapamage website ki link du sango aduga maru oibna singba du loina yengba yarani ko aduga dum khangna yarsu dum comment box dum hairo ma'am aduga sida magi notification date che tang kunga nipan da exam high interview na tang kunga manga megi ko kharani di watle aduga job location di Imphal gi Regional Institute of Medical Science haiba ko RIMS ki ma'am sine khangama gani Manipur gi oina di the my qualifications kari no sigi my eligibility criteria siko qualifications yamdar MBBS ko preference shall be given to the fresh candidate who have passed from RIMS atoba candidates yai aduga haidi kanu oina khara khudong saba pibse moi RIMS tagi pass tawkiba kangu do adugumba da khara khudong saba je pi haba ko Manipur gi oina aduga my vacancy se ahanbada cardiology 1 adagi cardio thoracic 3 casualty 7 medical oncology 1 neurology 1 neurosurgery 1 nephrology 3 orthopedic 2 adun simu mathang magi vacancy wise to loina piri ma'am ko vacancy wise siga isana sana ba yaraba du qualification du pass tawbu oiraba du itaragadi direct interview famba yare ma'am hairi ba tang du da aduga interview lakpa matamna kari karam document purakani haibna singba duguna maru oiba singdusu loina yengba yare aduga video si am sangna tawjarroi ma'am ko khaten takna du maru oiba singdo hairage aduga magi salary gi matang se level 10 ko kano digi hauni ma'am 56,000 sorong sida 7 pay commission sida yare ma'am salary am toina hangbodo exam date chapire duga selection process se share interview tane once interview se pass tarog dum direct adum ka biare kamain apply tawguni haiba sida hare eligible candidate may appear for interview along with resume amane aduga self attested copies of all relevant document and certificate in support of their age qualification mark sheet of MBBS first to final the attempt certificate the internship certificate etc and original document of verification for verification the walk-in interview will be held at the following venue and time hai sunjo soidana ma'am apply to nim kangu du sigi documents ingi puraga lakada isa na ko isa si documents puraga lakpiyo adukanda interview tawduba jagadi sida haise Regional Institute of Medical Science Imphal da aduga matam supire tang supire sida aduga isana direct website tagi yengjage haiba taragadi ko
ꯋꯦꯕꯁꯥꯏꯠꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯋꯦꯕꯁꯥꯏꯠꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦ ꯁꯤ ꯋꯦꯕꯁꯥꯏꯠꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ www.rims.edu.in ꯁꯦ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯑꯣꯐꯤꯁꯤꯌꯦꯜ ꯋꯦꯕꯁꯥꯏꯠꯅꯦ ꯁꯤꯗ ꯆꯪꯉꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯔꯣꯜ ꯗꯥꯎꯟ ꯆꯤꯡꯊꯔꯀꯥꯟꯗ applicant are invited for appointment of junior resident ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯂꯩꯔꯦ sida sango click tawrakanda ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯌꯦꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯣꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯞꯗꯦꯠ ꯂꯥꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯔꯤꯖꯜꯒꯨꯝꯕ ꯑꯦꯃꯤꯀꯥꯠ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩ ꯄꯥꯛꯇꯤ ꯊꯥꯒꯠꯇꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯞꯗꯦꯠ ꯑꯅꯧꯕ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯒꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯞꯗꯦꯠ ꯇꯧꯖꯔꯛꯀꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯔꯒꯁꯨ ꯀꯃꯦꯟ ꯕꯣꯛꯁꯇ ꯍꯪꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯣ applicant are invited for appointment of junior resident ꯍꯥꯏꯔꯅꯤ click here for detail download ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ PDF file format ꯀꯣ download ꯇꯧꯔꯅꯤ automatically ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯅꯤ ꯁꯥꯒꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ format ꯑꯗꯨ ꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦ my notification ꯃꯥꯒꯤ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦ ꯇꯥꯡ 16ꯇ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯔꯛꯁꯤꯠ ꯀꯩꯀꯥ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯚꯦꯀꯦꯟꯁꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯚꯦꯀꯦꯟꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯂꯔꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯁꯤꯗ ꯄꯤꯔꯦ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯄꯤꯔꯦ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡ ꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯩ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯋꯦꯕꯁꯥꯏꯠ ꯂꯤꯡ ꯃꯥꯒꯤꯁꯤ ꯋꯦꯕꯁꯥꯏꯠ ꯂꯤꯡ ꯍꯥꯞꯄꯝꯃꯒꯦ ꯋꯦꯕꯁꯥꯏꯠꯇ ꯆꯪꯉ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯁꯤꯀꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯌꯥꯎꯔꯁꯨ ꯀꯃꯦꯟ ꯕꯣꯛꯁ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯗꯨꯒ thank you so much guys for watching my video and bye for now guys bye bye